nibyo reka mbasuhuze kandi mbahe ikaze bifurize kugubwa neza kuri tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2026. turagarutse nanone kuri inshuro muri studio tujye kureba amwe mu makuru y'ingenzi kandi agezweho yihutirwa gitaraganya arimo kuvugwa ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Banje kubasuza kandi bifuriza kugubwa neza ndetse baha ikaze ku buryo burambuye. Aya makuru yacu araza kwibanda ku ngingo zikomeye cyane muri teritwari ya Masisi. Imirwano ikomeye cyane ikomeje kumvikana ndetse n'imirwano yumvikanye ijoro ryose, no kuvuga kuva mu masaha ya nijoro yo ku cyumweru ashira kuri uyu wa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu, nk'uko amakuru akomeye cyane aturuka aha muri teritwari ya Masisi akomeje kugenda bigaragaza. Iyi mirwano ikomeye cyane yabaye mu ijoro ryose yasize akantu muri teritwari ya Masisi, ndetse turaza kureba ku ngaruka zikomeye cyane zikomeje kuvugwa ku bijyanye n'iyi mirwano. Abarwanyi umutwe twaje muri 23 bakomeje gukwirakwiza amakuru avuga yuko baba barashe uwitwa General Mutayomba, General Autoproclamé wa Wazalendo, warukomeje kugaba ibitero bikomeye cyane mu bice bya Rubaya ndetse n'ahandi. Turareba andi makuru y'ingenzi yitirwa cyane agezweho ku bijyanye n'ibikwa ry'uyu mugabo. Mu yandi makuru akomeye cyane ndaza kwerekeza muri teritwari ya Walikale tukiri ku bijyanye n'imirwano, aho muri aka gace hari kuvugwa urugamba rukomeye cyane ndetse n'imirwano idasanzwe ikomeje kumvikana muri iyi myanya. Ni mu gihe benshi bavuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashobora guhindura uburyo bitwaraga muri iyi mirwano ikomeje kuba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyuma yuko hagaragaye yuko mu by'ukuri hari impinduka zikomeye cyane zirimo iz'ubutegetsi bwa Kinshasa barimo gukora ndetse n'ibyo abarwanyi ba FC23 baba barimo kugerageza gukora. Bwa mbere abantu 5 bamaze gukira indwara ya Ebola muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nk'uko byagarutswe n'ibitangazamakuru bikomeye cyane birimo na BBC. Andi makuru akomeye cyane y'ingenzi tuza kugarukaho ibijyanye n'itegeko nshinga. Amwe mu mashyaka atandukanye akorera i Kinshasa yatangaje ko ihindurwa ry'itegeko nshinga, itangazo ryeruye ku bijyanye n'iki gikorwa risa n'itangazo riteguza cyangwa se ryo gutangiza intambara yeruye hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuko batabona neza impamvu nyamukuru y'ihindurwa ry'itegeko nshinga, ndetse ahubwo bakabona ko ibi bishobora kuzakura akavuyo gakomeye cyane ndetse no kuba mu by'ukuri ibijyanye n'imibereho n'umutekano muri iki gihugu bishobora kuba byahungabana. Aya makuru yose ngiye kuba nayagarukaho, ngiye kuba nabikomozaho bive imuzi n'imuzingo, ndetse yewe tugufitiye n'andi makuru atandukanye ariko by'umwihariko aza kugaruka imbere indani mu mirwano irimo kujya mbere cyangwa se irimo kuba mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ngiye mugiye kubana kuri izi mikoro ndi Bosco, iyi akaba ari Region Info. Reka twinjire mu makuru rero duhereye muri teritwari ya Masisi turebe uko byifashe nk'uko imirwano irimo kuba yavugwa. Intwaro ziremereye ndetse zakomeje kugenda zumvikana yemwe muri teritwari ya Masisi, nk'uko amakuru aturukayo akomeje kugenda bitangaza. Biravuga ko intwaro zirimo PKM, AK47, machine gun zakomeje kugenda zumvikana bimwe mu bice bigiye bitandukanye byo muri teritwari ya Masisi byibanzweho n'imirwano. Muri Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru haravugwa imirwano ikomeye kuva mu ijoro ryo ku cyumweru rishyira kuri wa mbere tariki ya mbere Kamena. Iyi mirwano iri kubera hitwa Buhimba hagati y'ingabo za FARDC, ingabo zafatanyije na Wazalendo, aho zihanganye n'inyeshyamba za FC23. Iyi mirwano yabereye muri aka gace ka Buhimba ijoro ryose, ngo yasize kugeza mu gitondo cya none abaturage benshi bamaze guhunga, nubwo guhunga mu masaha nijoro bitari byoroshye nyuma yo gukeka ko bashobora guhura n'abari bari mu mirwano bakaba bitiranya n'abanzi. Icyakoze ngo bamwe bakiye mu biro hafi aho ndetse abandi bisha munsi y'uburiri, nk'uko bamwe mu batangaza amakuru babashije kubitangaza. Amakuru avuga ko imirwano yatangiye agana saa 5 z'ijoro, hakoreshwa intwaro ziremereye n'izoroheje, kandi kugeza mu gitondo cyo kuri wa mbere yari igikomeje. FARDC na Wazalendo ngo bagabye igitero ku buriro bya FC23 muri ako gace ka Buhimba kari muri Oso Banyungu, bagerageza kwirukana inyeshyamba za FC23 ze muri kano gace. Iyi mirwano ngo ibaye nyuma y'indi iri kubera Kibati muri Walikale, naho impande zombi zatangiye kurwana kuva mu ijoro ryakeye. Amakuru avuga ko iyi mirwano yabereye muri kano gace ka Buhimba ho muri Oso Banyungu ari mirwano kandi yagaragayemo ishyaka ridasanzwe ku ruhande rwa Wazalendo na FARDC.
aba ngo berekanyemo ibikoresho bikomeye cyane, ni ukuvuga intwaro zidasanzwe mu bitero bagabye. Amakuru akavuga ko aba bifuza byanze bikunze kwambura A23 izi ngabo z'uyu mutwe, ni ukuvuga Arme la Révolution Congolaise, bari muri kano gace ka Buhimba. Ariko ngo biracyari ingorabahizi kubera ko amakuru aturuka ku mirongo y'imbere ku rugamba avuga ko bino bice nubwo byakomeje kugenda byumvikanamo imirwano, byasaga naho bikiri mu maboko y'inyeshyamba z'umutwe wa 23. Yewe ngo igitero gitunguranye cyagabwe ku birindiro bya FC23 cyasize gikoza akantu, nubwo amakuru avuga ko ibi bice bikiri mu maboko y'abarwanyi ba 23. Iyi mirwano ivuzwe hano muri aka gace ka Buhimba ije ikurikirana indi mirwano ikomeye cyane ikomeje kumvikana mu duce tugiye dutandukanye, kuko ku munsi w'ejo ku cyumweru amakuru atugeragaho yavugaga ko ibice bikurikira birimo Nteti, Ruke, aho bita Ruwoshi, Burora, Maremo ndetse n'utundi duce tugiye dutandukanye, ngo ibi bice byumvikanyemo imirwano idasanzwe hano muri teritwari ya Masisi yahuje Wazalendo ndetse n'abarwanyi ba M23. Amakuru yibanda ku bijyanye n'imirwano asobanura ko iyi mirwano yongeye kwaduka mu gihe uruhande rw'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rukomeje guca amarenga no kwerekana yuko rwifuza kwigarura ibice bigiye bitandukanye aha muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, birimo Rubaya ndetse n'ahandi mu tundi duce tugiye dutandukanye. Gusa ngo haracyari imbogamizi zigaragara kuba AFC 23 mu by'ukuri ikomeje gushyiraho ingufu zikomeye cyane. Ibi ngo biragabanya icyizere cyo kwigarurira igice cya Rubaya ndetse n'amerwa akomeye cyane igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari bafite mu bijyanye no kwibikaho ibice bicukurwamo amabuye y'agaciro bya Rubaya. Ariko nanone kandi ngo igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nacyo kirimo kuzana abasirikare benshi cyane bagomba kwinjira no kuri front line. Byanze bikunze aba ngo bitezweho ko bazakora akantu ku buryo bukomeye cyane, kubera ko biravugwa ko ibi bice bikomeye cyane birimo kuberamo imirwano ngo byifuzwa gutwarwa. Ni ukuvuga ngo amakuru akagaragaza ko hari sirikiri ikomeye cyane irimo gukorwa n'abari ku mirongo y'imbere ku rugamba, bashaka yuko bazenguruka uyu mujyi mbere yo kuwigarurira, bikaborera ku buryo budasanzwe gusuramo abarwanyi umutwe witwaje 23. Ibi ngo biri mu byatumye kugeza uyu munsi tubona imirwano yumvikana za Nyabiyondo. Amakuru agezweho avuga ko umutekano ukomeje kuba muke muri teritwari ya Masisi, nk'uko amakuru aturuka muri ibyo bice akomeza kugenda bigaragaza. Kuva ku cyumweru ariko tariki 31 Gicurasi mbere ko tugera kuri tariki ya 2 Kamena, amakuru avuga ko imirwano yarakomeje kugenda yumvikana nk'uko amakuru abitangaza. Axe Rubaya Nyabiyondo yari imirwano ikomeye. Gusa si ibyo bice byonyine gusa bivugwamo imirwano nk'uko amakuru aturuka kuri rezo sosiyo abigaragaza. Ariko icyakoza amakuru aravuga ko mu ijoro ryose humvikanaga imirwano muri aka gace ka Buhimba yasize akantu. Iyo bavuze ngo yasize akantu wumva ko ari ibyabaye bidasanzwe ndetse bikomeye cyane. Kugeza kuri izi saha abenshi baribaza byinshi ku bijyanye n'inkuru zirimo kuvugwa hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku mirongo y'imbere ku rugamba. Byihutirwa ngo wita General Topoclame Mutayomba wa Wazalendo ngo aracyariho, bitandukanye n'amakuru ari gukwirakwizwa n'abanyamakuru ngo bashyigikiye umutwe wa FC23 kuko aribo batangaje zino nkuru. Aba nanone n'abashyigikiye ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bamaze guhakana bivuye inyuma amakuru avuga ko ngo M23 yaba yarashe General Topoclame Mutayomba. Yewe kugeza kuri izi saha nta kuri kweruye kurimo gutangazwa. Gusa kandi nanone abari ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bo bakomeje kugaragaza ibimenyetso simusiga bigaragaza ko uyu General Topoclame wa Wazalendo ariho, no kuvuga amafoto. Gusa icyakoza ntabwo ari gerakwirakwira video yihariye ituruka kuri uyu mugabo ishobora kubisobanura koko urupfu rwiwe rwaba ari ikinyoma. Bivuze ngo aya makuru arakomeza gusuzumwa kugira ngo hamenyekane byinshi byihishe inyuma
ku rupfu rw'uyu mugabo. Hari icyo ibitangazamakuru koko birimo gutangaza ku ruhande rw'umutwe wa 23, ndavuga ku bijyanye na General Autoproclamé Mutayomba. Uyu mugabo aragabishwa kuraswa. Amakuru aturuka mu ntara Kivu y'Amajyaruguru ngo avuga ko General Mutayomba, umwe mu bayobozi bakuru b'umutwe wa Wazalendo Nyatura, ngo yaba yarasiwe mu mirwano ikaze ihuza abarwanyi b'umutwe w'iyi mitwe na M23 mu gace ka Ngururu. Ngo niyo bivugwa ko uyu yaba yarasiwe. Aka ni agace gaherereye muri groupement Nyamoboko ya mbere muri teritwari ya Masisi. Amakuru dukesha wavuze ko General Mutayomba ngo yakomerekejwe n'amasasu 2 mu gituza mu rugamba rwabereye muri ako gace ka Ngururu. Ati General Autoproclamé Mutayomba yarashwe amasasu 2 hejuru y'ibere mu mirwano yabahuje na M23 mu gace ka Ngururu. Ni imirwano itari yoroshye. Yarasuyemo kandi n'umuvugizi wa Wazalendo, ndetse yarashwe benshi, abandi barafatwa ku munsi w'ejo ku isaha y'isa 12:30 nibwo Mutayomba yagejejwe mu bitaro i Beni. Aya makuru yanemejwe na Vice Guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru ukorera ariko abarwanyi ba M23 Willy Manzi, mu butumwa burebure yashyize hanze agaruka ku byo yise ibikorwa bibi byaranze General Autoproclamé Mutayomba. Yagize ati isi n'ahantu heza itamufite. Uwitwa General Autoproclamé Mutayomba ntabwo ari umusirikare mukuru wabigize umwuga. Yavuze ko yari umwe mu bagaragaraga mu bikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, akaza kwita General. Ngo Tshisekedi ubwo yahuye nawe ndetse n'umugore we akurwa mu bwishi Bujumbura ajyanwe i Kinshasa. Wimanzi yakomeje avuga ko Mutayomba yasize amateka mabi arimo kwica abasivile, gusahura abaturage ndetse no kwangiza ibikorwa byabo. Mu magambo yavuzwe na Willy Manzi bivuga ko humvikanamo kwemeza 100% ko uyu General Autoproclamé atakiri mu mwuka w'abazima. Ati umurage wa Mutayomba n'umwe wo gusenya, yisha abasivile, asahura abaturage, yica amatungo y'abaturage ba Masisi, ingo ndetse n'imidugudu abihindura umuyonga. Yakomeje avuga ko mu bihe bya vuba hari imidugudu yatwitswe abaturage bagahunga. Ashimangira ko iroza rya Mutayomba rikwiye kubera isomo abandi bose bemera gukoreshwa muri gahunda za politike zishyira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Mu butumwa bwe Willy Manzi yanakoresheje umugani wo mu Kinyarwanda ugira uti wisunga imbwa ugakubitwa nayo. Asobanura ko umuntu uhitamo kwifatanya n'abakora ibikorwa bibi cyangwa agashyigikira ibyangiza abaturage, nawe amaherezo ashobora kugerwaho n'ingaruka zabyo. Nubwo amakuru y'iraswa rya General Mutayomba akomeje kuvugwa n'inzego zitandukanye, kugeza ubu nta tangazo rirambuye riratangazwa n'ubuyobozi bw'uruhande agaragaraho rigaragaza ko ubuzima bwe buhagaze nyuma yo kugezwa mu bitaro by'Ibeni nk'uko bivugwa n'abashyigikiye uruhande rw'inyeshyamba. Ibyo nabyo ntabwo haragaragara itangazo riri officiel rigaragaza ko koko uyu mugabo yaba yajyanwe muri ibyo bice gukurikiranwa. Tuvuye muri Masisi gato, reka nkubwire ko Walikale havugwa imirwano ikomeye cyane. Mu teritwari ya Walikale, FARDC n'abarwanyi ba M23 ngo bakomeje gukoranamo. Imirwano ikomeye hagati y'ingabo za leta ya Repubulika Demokarasi ya Congo FARDC zifatanyije n'abarwanyi ba Wazalendo ndetse n'inyeshyamba za M23 yavuzwe mu gace ka Kibati gaherereye mu groupement ya Rubereki muri teritwari ya Walikale, intara Kivu y'Amajyaruguru. Amakuru aturuka muri ako karere avuga ko ku mugoroba wo ku cyumweru tariki 31 Gicurasi ahagana saa 9 z'ijoro aribwo humvikanaga urusaku rw'intwaro ziremereye n'izoroheje mu bice byabarimo imirwano. Urusaku rwumvikanye no mu birometero byinshi bikikije Kibati. Ibintu byateye ubwoba n'ihungabana rikomeye mu baturage. Abaturage bo muri ako gace bavuga ko imirwano yatangiye ubwo FARDC ifatanyije n'abarwanyi ba Wazalendo bagabaga ibitero ku birindiro by'inyeshyamba za M23 biri Kibati mu rwego rwo kugerageza kuzivanayo. Ayo makuru akomeza avuga ko AFC M23 imaze igihe kirenga umwaka igenzura ku gace. Mu duce duturanye na Kibati, cyane cyane mu midugudu ya Habura, aho bita Kikamata ndetse na Kashebele, abaturage bakomeje kugira ubwoba bwinshi kubera urusaku rw'amasasu n'ibisasu byakomeje kumvikana ijoro ryose. Bamwe bahisemo kuguma bikingiranye mu ngo zabo mu gihe abandi bahungiye mu mashyamba kugira ngo barokoke. Abatuye muri utu duce bavuga ko ubuzima bwahagaze by'agateganyo kuko abaturage benshi batinya kuva mu ngo zabo
kubera impungenge z'umutekano muke. Hari kandi amakuru avuga ko inzira zimwe zihuza utwo duce zaba zitagikoreshwa nk'uko bisanzwe kubera imirwano ikomeje. Kugeza ubu nta rwego rwa gisirikare cyangwa se urwa politike ruratangaza umubare wamaze kugwa cyangwa gukomereka muri iyo mirwano. Icyakora abaturage bavuga ko ibintu bikomeje kuba bibi kandi ko hari impungenge ko imirwano ishobora gukwirakwira mu bindi bice bya Walikale. Akarere ka Walikale kamaze igihe karangwa n'umutekano muke uterwa n'imitwe yitwaje intwari ikorera mu burasirazuba bwa Congo, aho imirwano hagati ya FARDC n'inyeshyamba za M23 ikomeje guteza ibibazo bikomeye by'umutekano n'ubuhunzi bw'abaturage muri Kivu y'Amajyaruguru. Amakuru akomeye cyane aremeza ko imirwano ikomeje kumvikana, ariko iyi mirwano bikavuga ko igira ingaruka zikomeye cyane ku mibare myinshi cyane y'abaturage bari mu bice irimo kuberamo. Mu by'amahirwe cyangwa se byiza ni uko iyi mirwano yahagarikwa ntikomeze, ariko ngo nibitagenda gutyo byanze bikunze abaturage benshi bari mu byago bikomeye cyane. Aha ni muri Rucuro hari ibikorwa bikomeye cyane byabaye muri Axe Kiwanja Kanyabayonga. Abantu 4 bari mu padiri wa Kiliziya Gatolika bashimuswe. Ni igikorwa cyavuzwe kwa gatandatu n'abagabo bitwaje intwaro bataramenyekana mu muhanda uhuza Kiwanja na Kanyabayonga, ahanyura muri parike y'igihugu ya Virunga mu gace ka Busendo muri teritwari Rucuro na Kivu y'Amajyaruguru muri Brigade Demokarasi ya Congo. Mu bashimuswe harimo Padiri Gideon Kasereka Bahati, amazina yamenyekanye, usanzwe akora ubutumwa muri Paruwasi Mutagatifu Yosefu yaho bita Bobandana muri Diocese ya Goma. Uyu mupadiri yashimuswe ubwo yaravuye i Kanyabayonga aho yaragiye gutura igitambo cya misa y'ubukwe. Amakuru aturuka hafi y'imiryango y'abashimuswe avuga ko Padiri Bahati yari kumwe n'umushoferi we ndetse n'abageni bashya bari bamuherekeje. Bose bakaba barafashwe nabo bagizi ba nabi mu gihe bari mu rugendo bagaruka. Kugeza ubu Diocese ya Goma ntiragira itangazo rishya ivuga kuri ubushimusi. Gusa amakuru aturuka mu miryango y'abafashwe ku ngufu avuga ko abo bashimuswe basabye amafaranga y'ingurane kugira ngo barekure abo bantu. Uyu muhanda wa Kiwanja Kanyabayonga umaze igihe urangwa umutekano muke, cyane cyane kuva mu mpera z'umwaka ushize. Abagenzi bawunyuramo bakomeje guhura n'ibitero n'ibikorwa n'abitwaje intwaro birimo ubusahuzi, gushimuta abantu ndetse no kubambura ibyabo. Abaturage bavuga ko kunyura muri aka gace byabaye ikibazo gikomeye kubera ibikorwa by'urugomo bikomeje kuhavugwa cyane cyane mu duce tunyura muri pariki ya Virunga, aho usanga hari imitwe yitwaje intwaro ikora ibikorwa by'ubwicanyi n'ubwambuzi. Si ubwa mbere kandi ibikorwa nk'ibi bibaye kuri iyi mihanda yo muri Rucuro. Tariki 23 Werurwe uyu mwaka mu muhanda wa Kiwanja Goma nawe unyura muri pariki ya Virunga, imodoka itwara abagenzi yagabweho igico n'abagabo bitwaje intwaro hagati ya Buvanga na Bugomba. Abo bagizi ba nabi barashe ku modoka bayihatira guhagarara mbere yo kwambura abagenzi byabo. Umushoferi w'iyo modoka yakomerekejwe bikomeye n'isasu ryamufashe mu rwasaya, nyuma ajyanwa kuvurirwa ku bitaro bikuru bya Rucuro. Hari n'undi mugenzi washimuswe by'igihe gito mbere yo kurekurwa. Ibikorwa nk'ibi bikomeje guteza impungenge abaturage n'abakoresha imihanda, basaba inzego z'umutekano kongera imbaraga mu kurinda abagenzi ndetse no guhashya imitwe yitwaje intwaro ikomeje guhungabanya umutekano mu bice byinshi bya Kivu y'Amajyaruguru. Andi makuru y'ingenzi akomeje kutugeraho neza nagaruka ku bijyanye n'ihindurwa ry'itegeko nshinga rya Repubulika Demokarasi ya Congo, aho benshi bavuga ko ihindurwa ry'itegeko nshinga rya Repubulika Demokarasi ya Congo ari itangiriro rikomeye cyane ry'intambara. Hari abasesenguzi bavuga ko ibi bishobora kugorana, gusa kandi nanone bikavugwa ko amwe mu mashyaka ya politiki atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Congo yishyize hamwe kugira ngo ibi nibitangizwa uruhuri rw'imbaraga zikomeye cyane ruzabe ruhari rwiteguye kubyamagana. Ishyaka ry'uwitwa Jean-Marc Kabundi rirahamagarira abaturage gushyigikira ngo icyitwa Ville Morte, rivuga ko umushinga w'itegeko rya referendum ari itangazo ry'intambara. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi muri Repubulika Demokarasi ya Congo bahuriye mu ihuriro rya politike ryise Coalition Article
84 batangaje ko kuwa gatatu tariki ya 30 Kamena 2026 hazaba umunsi wa Ville Morte muri Kinshasa no mu bindi bice by'igihugu mu rwego rwo kwamagana icyo bise gushaka guhindura itegeko nshinga banyuze mu mushinga w'itegeko kwitegurwa rya referendum watanzwe na Depite Gaspard Ngondankoye. Nk'uko amakuru atangazwa n'uyu Jean-Marc Kabundi n'ishyaka rye abivuga, ngo ni icyemezo gikomeye cyane kandi kibi kumva ko leta y'i Kinshasa yategura uburyo bwo guhindura itegeko nshinga igamije referendum. Coalition Article 84 ko yiteguye ko ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu, no kuvuga mu minsi 2 iri imbere, barakore icyitwa Ville Morte. Icyemezo cyo gutegura uwo munsi cyafashwe nyuma y'uko bamwe mu badepite batavuga rumwe n'ubutegetsi cyane cyane abo mu ishyaka Assemblée pour la République basohotse mu nteko ishinga amategeko mbere y'isuzumwa rya raporo ya komisiyo ya page politique administrative et juridique. Kuri uwo mushinga abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko batashakaga gushyigikira icyo bise gwatirwa kwemera uwo mushinga, ngo ntabwo bashaka ko bafatirwa ibyemezo, ahubwo bagaragaje ukutawiyumvamo. Ku ruhande rw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko uwo mushinga utagamije gusa impinduka zisanzwe mu mategeko, ahubwo ko ushobora gufungura inzira yo guhindura itegeko nshinga kugira ngo Perezida Félix Tshisekedi azabashe kongera kwiyamamaza indi manda itaha, ngo nyamara ntibabyifuza. No muri urwo rwego ishyaka Alliance pour le Changement rya Jean-Marc Kabundi ryahamagariye abayoboke baryo, abarishyigikiye ndetse n'abaturage bose gushyigikira byimazeyo umunsi wa Ville Morte watangajwe na Coalition Article 84. Iri shyaka rivuga ko icyo gikorwa kigamije kwamagana isuzuma ry'umushinga w'itegeko kuri referendum kuko ushobora gutuma habaho impinduka mu itegeko nshinga. Iri hamagarwa ryatangajwe kuwa gatandatu tariki 30 Gicurasi Kinshasa mu nama ya politike yabereye ku cyicaro gikuru cy'ishyaka. Mu ijambo rye umunyamakuru mukuru wungirije w'iri shyaka Boniface Makobo, no kuvuga w'iri shyaka rya Jean-Marc Kabundi, yavuze yuko atumva neza wa Alliance pour le Changement, yavuze yuko atumva neza ibiri gukorwa. N'uwitwa Boniface Makobo yasabye abaturage kuguma mu ngo zabo kugira ngo uwo munsi uzagende neza. Yagize ati, uyu munsi twari turi gushishikariza abayoboke bacu, abanyamuryango bacu ndetse n'abaturage bose ba Kongo. Mwabonye ibyo inteko ishinga amategeko yakoze vuba aha. Kuri twe muri Alliance pour le Changement, no kuvuga ishyaka riharanira impinduka, no muri Coalition Article 84 twabifashe nk'itangazo ry'intambara ya politike. Twavuze ko igihe itegeko kuri referendum rizaba ryatowe, tuzasaba abaturage kwifatira inshingano no gushyira mu bikorwa ingingo ya 64 y'itegeko nshinga. Iyo gahunda niyo twatangiye gushyira mu bikorwa guhera kuri wa gatatu. Muzabona Kinshasa yose iri muri Ville Morte. Iri shyaka rivuga ko rihanarira impinduka rivuga ko uwo munsi wa Ville Morte utareba gusa abanyamuryango baryo cyangwa abo muri iyi huriro rya Coalition Article ya 64, ahubwo ko ari ikibazo kireba abanyekongo bose. Boniface Makobo yakomeje agira ati, ingingo ya 64 ntabwo ireba abanyamuryango b'ishyaka runaka gusa. Aha ni nko kugaragaza ko bireba abanyekongo bose. Ati ntabwo ari iry'abo mu ishyaka ryacu riharanira impinduka. Uyu munsi ati turabona itsinda ry'abantu rishaka kuguma ku butegetsi ubuziraherezo. Iyo urebye inzira barimo gukoresha usanga igamije gutuma Perezida Félix Tshisekedi akomeza gutegeka igihugu ndetse akabona manda ya gatatu ishobora no kongererwa ikagera mu myaka 7. Ibyo byatumye arushaho kuguma ku butegetsi. Twebwe nk'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ntitwabyemera. Perezida yamaze manda 2 kandi twemera ko abaturage bafite uburenganzira bwo gusuzuma ibyo yakoze. Iri shyaka rikomeza rivuga ko ubutegetsi buriho bushaka kuguma ku butegetsi bunyuranyije n'umwuka w'itegeko nshinga. Ari nayo mpamvu bavuga ko iki kibazo ari umurongo utagomba kurengwa. Makobo yongeye ko ati, kuri twe iki kibazo n'umurongo utukura ukomeye cyane
niyo mpamvu tuvuga ko ari itangazo ry'intambara ya politike. Guhera kuri wa gatatu ibikorwa byo kwigaragambya biratangira. Ibi ni intangiriro gusa. Mu masaha ari imbere hazatangazwa ibindi bikorwa bizakorwa ku wa kane. Ku wa gatanu ni umunsi uzakurikiraho kugeza tugeze ku ntego twihaye. Iki gikorwa cy'abatavuga rumwe n'ubutegetsi gifatwa nk'ikigeragezo cya mbere cyo kureba niba bashobora kumobiriza abaturage, cyane cyane mu gihe ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi buvuga ko abatavuga rumwe nabwo badakomeye kandi badashoboye gukangurira abaturage kubashyigikira. Impaka ku ivugururwa ry'itegeko nshinga zimaze kuvamo amatsinda abiri ya politike. Ku ruhande rumwe hari ihuriro Coalition Article 84 rirwanya ihindurwa ry'itegeko nshinga. Ku rundi ruhande hari icyitwa C4 rishyigira iryo vugururwa. Aya matsinda yombi avuga ko ari kurwanirira ibyo yita ubushake bw'abaturage ba Congo, mu gihe igihugu gikomeje kuba mu bihe bya politike birimo ubushyamirane n'impaka zikomeye ku hazaza h'inzego zacyo. Ariko kandi bivugwa ko nihatagira igikorwa iyi ville morte ishobora kuba yaba mu by'ukuri irimbuka rya benshi mu baturage bazagana igisa n'imyigaragambyo nubwo biterurwa ngo bivugwe. Tariki 3 z'uku kwezi kwa gatandatu nibwo biteganyijwe ko haraba ville morte nk'uko ishyaka Alliance pour le Changement cyangwa se ishyaka rihananira impinduka rya Jean-Marc Kabundi byabiteguje. Ngo ntabwo ari bo bonyine gusa, ahubwo bivugwa ko abanyapolitike bagiye batandukanye babarizwa muri iri huriro ryise ihuriro ry'itegeko cyangwa se ry'ingingo ya 64 ngo bose bazaba bukereye bari muri kino gikorwa cyo kwamagana imwe mu myitwarire bavuga ko idakurikije amategeko irimo kugaragara ku bategetsi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Byanze bikunze ngo nta kindi kintu kigambiriwe, kubera ko baravuga bati leta y'Kinshasa irimo gukora ibi kubera ko yifuza guhindura itegeko nshinga, ariko mu rwego rwo kugira ngo umukuru w'igihugu wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abashe kubona manda nshya cyangwa se kongera kwiyamamaza ku nshuro ya gatatu, kuko amategeko ariho ubu abangamira ibijyanye n'iyo migenzereze. Ntabwo umukuru w'igihugu ashobora kubirengaho ngo yamamaze bitewe n'aho itegeko nshinga ry'iki gihugu rimeze. Rero ngo birasabwa ko abanza ko referendum cyangwa se amatora y'akamarampaka. Ibyo rero Coalition Article 84 ntabwo babyifuza. Abahuriye muri iryo huriro bose bavuga ko bazakora ibikorwa 100% byo kubangamira icyo gikorwa byanze bikunze.